kita ke pieto ngapan nang achoning riating ben nang litum da ke wang pot nang litum pan churolo pini ni litum da kaningje nang kok ke wang nang kok athi ke la son lo ajir ding klui pen ilitum a autonomous council ajakong nang pe bok bom lo athima ilitum akhei aphan la asamalong kido jasemet erian akhei atum la pen India government along ta erian akhei atum ilitum akhei Mongolian akhei Pherangke ilang rock pen ilitum six schedule pen kelong a political ajakong ilitum phan nang pe bom la son si alang litum claim lo pini an ke theklong lo nilitum 2015-16 ahut pen Ningje lo la pen nelia bangke 2007 ning kan newspaper along ke klan Karbiang long la pen Assam a district Nogao a district Cheremplak ke Bongo Bhumi Pinchong de Jipu Bongo Bhumi la ke Bengolia tum adet upinchong de Jip alam Bongo Senatum Ningjela la ke 2000 Surihini ra Troxian in Kansi Kaninji la pen la so Bongo Senatum a procession ke klang ta Dalimbari pen Boksong Dalimbari malom pen si ke klang non an ke ilitum theklong lo o anajir kiding hill area minister pulotang te inglong aso AMLA si hill area minister athema six schedule ajak kong ke hill area hill tribes atum angbongs along si duk six schedule ajak kong ke hill tribes atum inglong ajo ke do akhei so atum tribe atum aphan Karbi Mizo Naga Khasi Garo Dimasa Iwa La Syam latum Kuki Rengmanaga latum along si ajak kong do la si minister hill area minister puta inglong arat IMLA pensi minister mandun ver la non BJP tu nang klang det pen ni BJP tum jakong long lok pen alang litum ju kedam tang ningkan phota a home amuni ta phansi ha sipsagor anatu ke bang anatu pen ke bang AMLA phan alang li ge Mongolian lo zeta alang li hill tribe kalide alang li phan si MLA minister HAD minister pilo la pen non bang ke Bengali phan si pidep lo k alam ningje nang kok lo athema bang k alam k aphan lang si hala tum claim da claim lo Bongo Sena pu la ke k alam lo Bongo Sena atum aning ke han kape pling ya phan Karbiang long ke Bengali adet tu kape plang ya phan si non Krishnendu Pal aphan si HAD minister
pila alang li ke RSS amunit la pen Borak Valley Silchar na tu pen amunit lo alang li Phansi Karbi Anglong West Karbi Anglong di Mahasau ahem phu pin chong Aphlc Constituent Assembly debate sota ke kipudo Hill area minister ke pavedet sita chok bhala daki pulo sita non ke pedokok lo baru pedokok lo sita inglong asosi Hill area minister bong no Aphlc mentan Captain Sangma ta Hill area minister lo Mahang Singh ta Hill area minister lo La Phike Satro Singh terona ke hai ta Hill area minister lo La Phike Dhoniram Rongpia ke hai ta Hill area minister lo La Phike Gandhiram Timum ta Hill area minister man lo La pen ke Barilong Terang ta man lo La pen ke Dorsing Terang ta man lo La pen non api Sum Rong Hang ke hai ta man lo son si ilitum 6 schedule area ke 6 schedule amonit si lang pom lo seta non ke ilitum adet Karbi Along ri la pen di Mahasau anta Bongo Sena tung ki puateng si Bongo Bhumi kapet chongji anat si non pon bom lo non Bongo Sena amonit si ba Bongo Sena pen alang li kachechini dota tek alang li metang mat ke Bongo Sena ka lidet mene seta alang li tung a si non ke ilitum ala det ahem pu man lo aja ka tung ye pulo la ke minister cho CEM si jata claim ji pulo chief executive member si jata claim ji pulo ahok lo 6 schedule jong si pang tang pen meji pulo tang te ahok 6 schedule seta Haru Krisir Kebra Troksir Kebra poning kan Haru Krisir Kebra Troksir Kebra poning kan 6 schedule constitution amendment along isi governor ajakong papawetudet si Pherangke with the recommendations of the governor with respect thereto we can talk do hala swadim ke non ke the government of the state we si talk wrong tamane government of Assam we si talk wrong tamane government of Assam pulo tamte la ke Assam a council of ministers atum alam lo la alam yum ajakong pikok lo 1995 aningkan ASDC ho MOU kasohia ho MOU sohidat penomat 6 schedule amendment lo parliament atu ka amendment ta prapik hangjam ciklo jono mo petangdet mange ade ba Bongo Sena tu mani ke hang akam lo pojo ama ki claim ka pe prapi ala so non hill area a minister bang aja kong ave pusi pulo seta paragraph 14 along anding pi krep hielong ketok dak la puhelo the governor may at any time appoint a commission to examine and report on any matter specified by him relating to the administration of the autonomous districts
and autonomous regions in the state, including matters specified in clauses C, D, E, and F of subparagraph 3 of paragraph 1 of this schedule, or may appoint a commission to inquire into and report from time to time on the administration of autonomous districts and autonomous regions in the state generally, and in particular on the provisions of educational and medical facilities and communications in such districts and regions, the need for any new or special legislation in respect of such districts and regions, and the administration of the laws, rules, and regulations made by the district council or the regional councils and the regional councils or valley and define the procedure to be followed by such commission. Halada kopilomay pu commission governor aning hanglote appoint tame kopi PC ke chok chema pu kelang hiapan kopi pilo la commission kelang nahi hala so commission kelang nahi ke C abang ke B Gunana lo C jadi kalang C D E F C D E F C get create a new autonomous district, increase the area of any autonomous district. Lake ilitum Karbi Anglong area pijum hak sita claim un Pethe mucok seta claim un. Lapen ilituma district kopilone along. Ba ituma district apart. Kopinya apart Aceh, Aphlc. Kopinya district along. Pacerap dun lok seta claim un. Lapen la sobange la commission tumpen si claim nani. Lapen hala a commission non. Dia minister ke podun lok ke piloma. Ladak pulau, the report of every such commission with the recommendations of the governor with respect thereto shall be laid before the legislature of the state by the minister concerned. Minister concerned. Tamane dia minister. Together with an explanatory memorandum regarding the action proposed to be taken thereon. Pherangke by governor pulau, non ke by government of Assam. Governor may place one of his ministers specially in charge of welfare of the autonomous districts and autonomous regions in the state. Autonomous district welfare kaduk away kelang hiapan ilitum dia minister fan pikoklo commission selam depen ko PPC claim nangima puta ke tokji ta ilitum dia minister si tokji athema ladak together with explanatory memorandum pulge jadi hala explanatory memorandum ki tokji ke matlab alage hill area minister lage alang li si tokji lapen cabinet along place ji lapen ha assembly along place ji ante CM aning ke hang aling pen le ke claim unji gali minister ta aja kong do po anajir ke ding ke ilitum inglong aso o minister matsi itum CM ke ilitum siksidul ajakong kacihar jak abang lopot
amasi alang lipan padigdar de det lo non ke bangamuni lake ilitum CM apan pape claim toy po indirectly si claim ji latum ke directly ke claim ke la hello itum ka chini dam nangiya dim non ke la son na pache plan ke chupen ilitum ubok titi election hun matha peni nang ji pu ilitum ajagatum BJP long ke do anatum alang litum oruno doi pen lakputi by do pen hem so pen la pen ason poisa achat ke long pen job card pen ration card pen a job BJP fan vote pidun lo hala BJP fan vote ki pidun anatum hello non karbi ang long bongo sena fan ke chodaya tum lo ilitum a BJP long ke do an leader tame kacho claim nun chota tum tame halatum anta adai dolo non Karbiang long di Mahasau West Karbiang long non bongo sena atum alidar pansi non pidep le jakong pidep le non amat alam litum ilituma district amen lar le de jimene sita amen ke lar ki aprovision da dakdo dak 2FF ko long lata la so 2FF ta 1969 aning kansi lata kapil ludum 2FF ta lata alter the name of any autonomous district to say to autonomous district amen anta lar thakun la pen la ke lang dunji ge la so commission atum no nagala commission along Dharma top dat de CDEF one the top shot seta haladak special jong si akaprita kelang nangi dolote ala da ke top do to ko lamat lata papilu dun chok le pon ke amenda la thak unlo Karbiang long dapu is anato bange dipu district bu pinchong de tek lo la pen West Karbiang long ge Hamren district bu pinchong de tek lo Karbiang long pu tribes atu amen penke a district papa vedet po la son ta videt ji komatum no ke chok chike la uruno doi pen a jo lakputi by deo poisa pen a jo self help group atum pen a jo BJP fan pape hai lo latum lo non ilitum adet bongo bhumi kapinchong gi akam ke claim do natum la sinelitum ubom lo APHLC pen election vote ki pike chere peminanji purani tum kaning jever nilitum ne poisa ve la si un e ke claim gi lam si ne tu than chot kitab si nang por nang kitab pen nang than un chot governor discretionary power do sita governor ta council of ministers and chief minister bansi phere munakiti discretionary power pulo tante governor aning ke hampen Assam government fan alam prokrepin pen governor to claim un sita non claim titi la pen hala ilituma district adang a area kapi jum ji aphan ke claim ji ilitum a district ilitum Karbiang long e chet Aphlc along kapre ke pon de ji la so phan ke Assam government commission seng aplo chuni 2025 aninkan additional chief secretary Kalyan Chakraborty aphansi a commission ahem phu kapin chong alam lisia la so a commission a chairman
Koyan Chakraborty si non Karbiang long alang li survey bom lo athik thede Krishnendu pal ke chini dun et lo alang li pen ching vai bom lo la pen alang li tum aning ke hang ting pen claim det athik itum phere me ne alam nasi election hot ma thape me nang ji rata tu ilitum rata phan punang ko leader tum det le vote ki pi gali rata tum si vote ki pi leader tum da chok chelo seta leader da rata tum ang bong men si leader ke man leader pu konat ni pen le bang gali ka prekali rata tum ang bong men si leader ke man la si leader tum kacarinan ya aro akam no cari tek tedet pulo tante rata tum si leader banta kelar nanti election hut lata kelar nanita lahelo la si non nilitum ning dogdelo Aphlc penke Krishnendu pal alang like sik schedule amonit kali alang liphan sik schedule akam kapelan la pen Karbiang long west Karbiang long di mahasau ahem pu kapin chong la ke nilitum ning dok delo Aphlc pen nilitum oppose lo object lo nilitum objection lo la kavedet takali in long aso aminis I am elita bang trop do arakom seta non ne teklong lo la bang trop ta thang an dia vi kusi bang Asong government udep le alang litum Pherangke minister da bat nu alia ve thang ning joy no kusi bang utu dep le seta alang litum ang bong inut da phan le pi sita ilitum ning oi ede dia pot le ba pheri phika pheri nang wa de jike ka ave de dia pot le non ke ilitum karbia khay inglong arata tum di mahasau asor kukia tum rengma tum diwa tum garo khasi tum anta syam tum anta non ge ka phere nang kok itu masih sidul ajak kong ha borak veli pen ke wang Bengali amunit afansi pitu dep le itum la ke phere mimi la pen itum Aphlc pen ke la son ke chok chi pusi nelitum lam chi pe klang le tardom